umunyamakuru mwiye guhamagara ya mpano aramuhamagaye amubwiye ko amwitabye kuri telefone. Guys mutapiga screen. Iyo umuntu ari i Bugande uri kunyumva? Ego. Iyo umuntu ari i Bugande ugakoresha nimero waba ufiteho paka waba udafiteho paka ufite amayinite asanzwe. Guys barakora gatatu. Ego. Ibyo muhamagaye birakunda. Ego. Nese bagiye ku cyumweru twatiri kumwe gushakisha umuntu mwambutsa. Ari natwe twamurangiye. Uwa munyamakuru ibyo ngibyo ari kuvuga arabizi. None arabizi ni arongorana n'amara kurya bimenye. We ndabizi ko ari murongorana. Reka mbyemere ko wowe nyine uri umuntu we. Ariko icyo ndi kwibaza, none se amakuru avuga ko ejo ya mpano yitabye kuri RIB wowe urashingira kuki? Okay. Umbwiye ko yaba yarambutse ryari? Yambutse ejo ni mugoroba yambutse ryari? Ngiye ku cyumweru nibwo nzi neza ko yarari gushaka umuntu mwambutsa ni nabwo bari banaraye bavuganye. Ubwo nimba yitabye RIB alone. So okay. Oya nta makuru. Nuko ari Bugande uwo muntu uri kuvuga ngo ari mu Rwanda ari mu Rwanda sakaba yitabye bakamurekura. Akaba ari kwitaba telefone. Guys 3 roses. So uwa makuru ufite okay wari kumwe na ya mpano ryari? Ku cyumweru. Okay. Mwamushakiye umuntu muto umucisha he yagomba gutoroka nyuze. Kagitumba. Okay, impamvu yari yatanze nyamukuru igomba gutuma atoroka ni yihe? Yarari kuvuga. Yarari gushaka. Guys one rose. Kumucora kuko ntago yashakaga. Akaroza kama. Guca kuri barriere. Go kubeka atashaka guca kuri barriere rero kandi ko nta muntu wari wamureze ko nta kirego yari afite. Rero iyo bagiye kugucora ntago uvuga impamvu runaka ari gihe uvuga ko nta byangombwa ufite ari gihe uvuga yuko nyine ufite ibya ugiye muzagaruka. Nta mpamvu uvuga aho utanga ibiceri bakakwambutsa. Hanyuma mwebwe babwiraga ko impamvu agiye i Buganda ari iyihe? Impamvu ari gukwepera i Buganda? Ntashobora kwitaba boro. Nyine yababwiraga ko impamvu atorokeye i Buganda ari iyihe? Nyine ngo bari kumushakisha. Ngo ntabwo ashobora kwitaba. Ashaho. So ninde muntu wamucoye? Wabajya kubavuga ko Godsa. Bivuze ngo uyu munyamakuru tubeshya ngo aramuhamagaye nuko tubeshya ntabwo yampana ari mu Rwanda. Ambaye nitasanzwe ya paka hamagara i Bugande. Icyo kintu abantu batarakumenya. So yampano yibereye i Bugande. Yatorotse. Ashaho. Ko nabuza kenda kimbere ko kwambara. Okay. Akenda kimbere kandi. Umva sheri. Arankopye. Uyari Nyamirambo. Uyari